Ҫитес ҫул Шупашкар ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионатне йышӑнӗ. Ӑмӑрту ялавӗ пирӗн пата Германири Брауншвейран куҫрӗ. Ялава йышӑнма Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тата спорт министрӗ Сергей Мельников кайнӑ. Кун пирки паян пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ӑмӑрту 40-е яхӑн дисциплинӑпа иртнӗ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Раҫҫей спортсменӗсем 360 яхӑн очко пухнӑ. Германин пӗрлештернӗ команди 11 очко ытларах пухса пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Виҫҫӗмӗшсем французсем. Ӑмӑрту Германире Брауншвейг хулинче иртнӗ. Уявра чӑвашсем те хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Хули спортивный хула тепӗр. Спортивный магазинсем нумай, спортивный сооруженисем нумай. Ҫынсем спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. И, наверное, ҫавӑнпа та ҫак хула выляса илнӗ право проводить тума чемпионат Европы. Килӗшнӗ хулана благоустроить туни, хула ҫулӗсем килӗшрӗҫ. Хулара вот, хула, наверное, вӑл ҫак хула традицийӗсем, ҫак хула вот историлле кивӗ зданисем вӗсем лайӑх состоянинче тытса пыраҫ хулинче. Ну и организаци соревнованисем те волонтерсам лайӑх ӗҫленӗ. Ну, питӗ пысӑк шайра пулса иртрӗ ҫак соревновани. Брауншвейг хулинчи ӑмӑрту ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче чаплӑ лару-тӑрура вӗҫленнӗ. Европӑн ҫӑмӑл атлетсен ассоциацийӗ ҫитес Европа чемпионатне ирттерме Шупашкар хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова ялав парса ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Александр Петров.